Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 12 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorar muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onorare hóbor hoiyúm de Mondur uggúa bañkcár hóbor hoiyúm. Ar Butidongor mazé añárar Ruáinga ókkolor gór ókkol fura de félaidde Mog bagi ókkole iín hoiyúm. Ar Aikka hom mazé kessú añárar Ruáingar hálotor babute uggúa Mogor midiya zeno Narendra Midiya hoiyóre channel asé, Facebook page. Ibár mazé kessú Ruáingar hálotor babute hotá hoiyé. Iín onorar muúntun tulí dóriyoum. Tóile mor murubbi ókkol, mor bái boinain, aññí age cúru gorí félai Mongdur hálotor babute. Mongdur mazé uggúa bañccá asé, onora iyóntun ek bosór lóti dekó, 2024 or cúrur lóti híte bañccá hám faiyé dé. Zennúa Moloi Mosús buli hoiyóre nam, onora fottí ezzone sinó. Tóile itarár asé Mog bagiye bañccá banai diyé, raza no, raza hoilé de pablike tulé de. Bañccá héen hoilé Mongdur uttor sáidor mazé zedún fara ókkol asé, ar zedún só sombotti ókkol Ruáingar asé, beggúnor ehón zimmadar óilde Moloi Mosús. Toi, te de ze honó kada moksúd loiyóre duñre tará héndilla zolta ókkol goijjé dé héçe ki ki hotá hoiyé dé onora fottí ezzone fúinno. Ar baade añárar tonzim ókkol asé dé, iínor babute te ki ki hoiyé dé iín onora fottí ezzone zano dé hotá. Tóile zennán Dargafara asé, Dargafarattún oinno mikká zaite héndilla gáñth ókkol accíl dé, rasta ókkol accíl dé, rasta híin de asé, iyóntu 8 mac dóri óiye dé, Moge bon gorí félail. Ekkántu ekkána solafira bon gorí félail. Abar aiyóre e macór 9 taríkor din kúli dil. Kúli di baade ek din rakí, tarfor din 10 taríkor din házinna abar óde óde aza gorí nofaríbo hénkoi bon gorí félaiyé. Tóile bon goijjé dé háñsa, héçe ki bon rasta bon goijjé, gáñth bon goijjé, héçe ki ekule ekule farai lumen nofaré néki? Fare. Óde óde bañccáre thiañ hábaire fare. Zennúa mosúitta asé, mosúsore zodi ke thiañ diyé hénkoile zeçé mone hoó héçe zai fare. Ehón Ruáinga ókkolóttun Mongdu za foruk ar oinno mikká ek zattú ek zagat za foillé habos luwa fore dé mosúsottún. Tóile eén óile añára híte zendilla hoóil iyóntun 6-7 mac age, híte hoóil dé añáráre Mog, Arkan Armiye joc banai diyé dé, tuáñra joc nosinó néki? Añára kuthor mazé bisar gorí dé ódun joc asé dé, añáráre joc banai diyé dé Moge, Arkan Armiye. Héen hoiyóre híte hódun kessú hotá hoóil. Social media mazé aiyóre video gorí. Añára yala dekí dé, óde óde te ziyán hoiyé taré joc banai diyé, héen hoódde aññí toó yala joc ódda nohoóir, yala hítara bañccá hoóidde. Yá híte bañccá bóle. Ze honókkan zagat za forer, bazar gorá forer, massate za forer, murat za forer, ferat za forer, ze héçe zaiba zo, mosúsottún sain diya foribó, híte bañccá bóle. Hítare thiañ hábaile, hítar loi gom táki faile gom, hítattu no añáre héen hoilé faijja thiañre háfabar. Tóile ítar hotá honó onora muúntun tulí dóri honó taré kessú gorí faribó dé héen no. Híte mosús hítare moloi hoóidde yían onora sinó fangori hoiyé dé, ítar namor muúntu yían diyé hísabe, híte honó Islam dormo mane dé no. Híte yala óde dé Bouddho dormo, híte cóorir gusto há, híte Bouddho fuza goré, mani híte dormo híba giyé goi, finde kurta finde ende háli. Horam moinna kurta, addina kurta ódun nai wa, iín findi óde óde, híte Mogor fuañti táke, Mogor hána fina há, toi híte honó Bouddho giyé goi. Bouddho óileyo tar ze dormo goríbo gorók goi, tar dormo loi añára loire, onora loire honó baza nai. Kintu hítar añárar baza óilde te hodún añárar koumoré zulum gorédde, yián beci zulum óiye dé. Ruáingar nam diyóre, ehón to Ruáinga no. Arkanor mazé ehón Ruáinga hoiyóre mukóttu niyalai no fare, te nize yó Ruáinga no hoór. Híte to Bouddho banoiya, hítar hotá hoó no forer. Mane tar hotá óilde e koum ibáre ki goillé suwé hái fare dé te zane. Híte e Ruáingga koumor thiañ sáf gorí Mogor háwa felér. Tóile kanunor sáñte yó tar uore ekcén loi nofarór, directly yó tar loi tar lon nofor. Hondila goríba híyan murubbi ókkol, báiyain ókkol, onora zano. Ehón halot sóiyi hotá hoilé Mondur uttor sáidor mazé e 30cán hañsahañsi fara asé, manúic táke dé fara. Fara tó bicí asé, manúic táke dé fara gonilé 28wán, 29wán héddur fara asé manúic loi cóñ. Iínor mazé ehón baccá hókumot gorér héen goillé Mosúitta hoó dé híte gorí molor nam dilé dé guná óibo. Te Mosúite zennúa Bouddó dórmo manoiya Mosút asé kurta findá, híte ehón hókumot gorér. Te zedún hálor dhak, gudár dhak, gáñçor dhak, rastar dhak, zedún gorur dhak luwa forer, mane ze honókka dhak luwa forer héen goillé Mosúittattú luwa forer. Ehón Mondur mazé ei Moge dé hókumot boó goráiye, gór habos ókkol diyé, tóile tuáñra solafira gorí faribá héen goillé, héen kessú ezazot diyé dé héndilla asé. Tóile yala híinor guijja óiye dé Mosúitta, zedún gáñç ókkolor dhak luwa forer, gudá ókkolor dhak luwa forer, ze honókkan dhak luwa foillé Mosúittattú luwa faribá. Héen gorí tará farar bútottu kessú maincé añáráre hoiyé. Eén óile onora añára zargáte buzó, ya taré ki gorá foribó dé, híyan tó honó añáráttu kessú goríbar nái. Tó onorár muúntun, onorár dile buz fafán koumoré hone zalar, eddin razuwan hísabe añáráttun monot táke mane ki onorár muúntun e hotágan hoói dilam dé. Acá gorí dé onorá buzí faijjó. Ehón aiyí Butidhongor mazé, Butidhong héen goillé yián tó honó Ruáingar thon nái. Yar age yó onoráre hoóilam aññí, Butidhongor mazé hétara Mog ókkolé razdán hísabe estemal goríbou Butidhongoré, eén óile duniyar mazé zedún dec ókkol asé, razdán bóli oinno zati táki nofaré dé héndilla ekká razdán nái. Kintu itará uggúa dhahañit dhá hísabe Mog bagi, Mog bagi ibá dhahañit dhá hísabe tará de asé, zená Butidhong thon asé, híyanoré taráttu razdán bana forer héen goillé, yiánor mazé Musolman dórmo manoiya, Islam dórmo manoiya táki nofaribó héen goillé tará yar age yó elan gorí hoóil, aijjó hoór, baade yó tará héndilla fara fara zai zai gorí manúic ókkol accíl dé héndilla endilla gór ókkol fura de féler. Añára Ruáingga femili ókkol góttun niyala de félaiyé, kessú neeli giyé gói bilor mazé rastar hañsa hañsa thambu bañdí, faáror hañsa hañsa, muror hañsa hañsa thambu bañdí eri táker. Tóile tarár gór zendin háilla háilla gór ókkol accíl, iínor mazé zai zai eri tará Mog ókkolé fura de féler. Fura de féler dé héndilla kessú bidiyó añárar báiyainde goijjé dé asé. Ar hétara gorí faillé yó social mediar mazé tulí di nofaredde, Butidhong hoóde zaga híyanor mazé ar Arkan kurar mazé honó on internetor lain nái. Tóile tará direct susar gorí gorí kessú telefonottún héndilla hotá hoi fare tarár femili ókkolor báiyainde. Toi Malaysia asé, Saudi Arab decor baár kúlo asé dé héndilla báiyainde taráttu hóbor loi fare dé héndilla añárar kessú hóbor zana dé. Taráttu bidiyó goijjé dé héndilla asé, gór fura de félaiyé, góttun niyala de félaiyé, rastar hañsa hañsa manúic beggún ói giyé dé, manúicoré zulum goré dé, héndilla añárar kessú báiyainde sur ha telefon loi bidiyó gorí raikké dé héndilla asé. Thaimor uore tará net failé, tará duniyar muúntu zanai fare fán héndilla gorí raikké, kintu ehón tará bidiyó ókkol tulí nofaredde netor durbolor zoriya. Tóile hotá iín sóiyi hóbor, Butidhongor mazé zedún Ruáingaré zulúm gorá forer héen goillé, e Butidhongot gorédde, kessú olfo dinor bútore dahá zadde, Butidhongor mazé Musolman hoóde hín ekzonó táki nofaribóu. Tóile hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáinga maa boin baf báin asó, onorá dua goríba Arkanor mazé zedún Musolman ókkol asé, iín beggúnolla. Tóile ehón onoráre hoiyúm de, Aikkafor babote. Aikkafor babote aññí hoibár agottún Narendra Media hoiyóre uggúa Mogor channel asé de, channel híbattún ekkán post lekí aiccé. E post án añárar uggúa murubbi bicí cúndor gorí buzái diyé. Ramzan mac kale aññí hoónottún aró añárar murubbi uwar hotágan loiyóre onoráre aññí hóborgán buzí fara fán gorí dir. Tóile hóbor Narendra midiyattún ki hoiyé dé, añárar murubbi Abu Majed sábe cúndor gorí buzá diyé, onora buzá fán gorí ekkána gorí onora fúni só. Bismillahir Rahmanir Rahim. De Arakan Colada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak mor báiyain, acá gorí añára onora ze zona maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Añí etókkon Facebook link di yián óilde Borma zubanor Narendra midiyar hóbor. Narendra midiya de Mogor midiya riba. Toi aikká bor hóbor hísabe añí de asé nizor gome zanibálla buli di dibo. Yián de asé hás gorí aikká bor hóbor. Eçé Narendra midiyattú lekédde, militari hókumote bóle Ruáingga ókkolóre thiañ di, foicá diyóre thaulaiya ókkol banai diyé. Thaulaiya banai diyé de kiyólla, Mog bagir lói hone hone taallukat asé. Iín militarir hóbor hoibálla bóliyóre, militari hókumote de asé Ruáingga ókkolóre thiañ di, foicá di, thaulaiya banai diyé. Sai ya. Toi hotá yián abbar ódode Narendra midiyare Mogor aiyóre hoiyé de hone ódode Ruáingga. Eçé lekí, zará fori zano gúli óre saiyó. Edde hottú militari de asé, thiañ di, foicá diyóre de asé, tabbi banai diyé, hóbor diri. Camic ókkol banai diyé, Mog bagir lói hone taallukat asé. Hé, dóri dóri ere militari mari félai bolla, eno dóri Ruáinggare eri mari félai bolla. Endilla ódde. Ar edde hottú hotá yián zaiyóre hoiyé de hare, Mog bagire, Mog bagire héçe zaiyóre ódode Ruáingga zaiyóre hoiyé de. Mogore, ya Ruáinggare de asé, thiañ diyóre, añárar koumore militari estemal gorer, Mog bagir lói, tuáñrar lói hone hone taallukat asé sai, militari zanai bolla. Hotá yián zanaiyóre abbar Mogore hoiyé, ódode Ruáingga, sai. Tóile mor bái yián hotá hoitám saidde. Militari ódode Ruáinggare estemal goredde, Moge Ruáinggare estemal goredde, hóbor zoriya sob, sob onora. Iín honikke hono galfara hodde nila hóbor no, hotá no. Iín tarár hóbor to uçí aiyé de, ódode. Ódode moidanor maze sailé yó, lot taza de, dini torfóttu Ruáinggare mari de. Tar bade yó gorónor bútore zará tái giyé goi mor bái yián. Bout, ene, ek ek zonor ek ek dhoilla buzá, ar buzá mozin manúic ín beci dhoóñr golti. Ítarar goltir zoriya manúic ín duk fadde gorónor bútore, añí hoiyum. Yián ar buzá, onorar buzá ar dhoilla óit fare. Keén golti yián hoilé sual goriba, keén golti? 2017 maze de genocide gori Rohingyare Arkanor zominottú hát dúwai félaiye né. Ítarattú yá buzón no accíl, manúic zin ere decór bútore táki, ítara kiyólla táki de? Kiyólla táki de? Ar táki eri, bála hotá táki eri. Ítarattú ere táki eri gorá foitto ki? Ítara no dekér, Rohingyare haçedde, maredde, genocide goredde, duñradde, ítara dekédde no ni? Te ítara din, tará doulotoré sibi dóri boi táki, leñ kuwa fore deri, doulotoré sibi dóri boi táki. Tará doulotor din basai faribó né náki no faribó, ítarattú demak, amar ekkán demak, ekkán báfa, báfa no óito. Taráttu sóiyi zenan yián báfi luwa no óito. Edún manúic, 10-12 lak manúic de Rohingyare de asé, dec sára tos sára gorí félaiye. Añára hoó manúic, 5-6 lak manúic iín de, añára ei Mog bagi, militari hókumote eçé rakíbo né? Añára de sitte no hoór, no hoór haçi mari duñrai di félaiye. Te añára eçé don sompotti sibi tiri táile onne añárattú ki gorá foribó? Táki óri, bála hotá, táki óri. Lekin táki óre, yó táki motó, tuáñttú ki gorá foitto, tuñí goijjó ki? Tuáñttú yó maze, utattú táa foitto de, zibáye Arkanor zominor maze Rohingyar hókolla buli juddo jihad goredde, ítarar fúañti sáñt diya dibo de, ítarattú táa foitto de. Táki óre ítarar fúañti sáñt di fara foitto. Ítarar fúañti sáñt dita buli óito fare, Allaye tuáñrar jan basaito, onno óile moille cóhid óita. Hotá buzón né? Allah, Allar nobi hoiyé de, torikar uore aiyóre zodi moitte yó cóhid óita, baci zaita buli gazi óita, dini mikká to faida, duniyait to faida, ahérat to faida. Faida, faida. Te yá tuáñra ziyán, tuáñrar buzale, tuáñrar buzale ziyán goijjó, yían moi tuáñra mara hoór. Tuáñrare zodi militari estemal gorer, Mog bagi estemal gorer. Iín hotá tuáñrattú agottú buzí fara no foitto. Tuáñra yó mai táikko bála hotá. Tóile tákiyóre nizor jomaatore tuáñrattú support gorí zano foitto né. Añár buzá mozin de kúli hoitó gile de asé, tuáñrattú hókkor jomaator fúañti sáñt dibálla táa foitto de. Ítarar fúañti join óiyore ducmon loi lorai gorón accíl de. Lekin tuáñra yían no goró. Ítarare tobah te borbad gorí dibo buli sainjagiri goijjó. Mog bagir loi yó, ARSA hoçé dehái do. Dehái dor, maror, onti de asé, militari loi yó. Tabbigiri gorí yá zen eçé lekki media mai soya. Militari tiañ diye, foicá diye, tolai banai diye, Mog bagir loi hone jorotto asé buli hoiyóre de asé, tarare Mog bagire zanon, mukbiri goron. Tiañ di foicá di tuáñra mukbiri boinno. Ar edde hotá yían de, Rohingya de Mogore hoiyé. Hotá buijjó né? Iín bekkún milai sailé, ódde hosúri har hoibo na be. añára nizor koumor. Tar baade nizor koum hísabe de asé, hotá hín duniyar mottú hoi no farir, hé, iye. Allah tarare hefazot gorouk. Golti añárar beci beci golti ókkol asé, Allah, beci golti, beci golti ókkol asé. Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Buzí faijjó né báiyain? Acá gorí de buzí faijjó. Tóile aziya zeno Mog bagir channel, uggwá híya Borma hotá hoóde channel, Narendra Media hoiyóre tarár channel asé. Ibáttu hoto cúndor gorí sáf sáf gorí hoói diyé de, Ruáingga ókkol Arkanor bútore asé de héçe zennín elómdar ókkol asé, iín beggún tabbe hín koi. Onora zaiyóre Narendra Media híba kúliyóre sailé onora dekí faribá. Mani military torfóttu yó tabbe gorér, Mogor torfóttu yó tabbe gorér. Itará hoitó saádde Aikkafor mazé e Ruáingga ókkol ziín asé, iínoré kissú kissú Ruáinggare military torfóttu thiañ diyóre, tará de asé Mog bagir hálotor babote, Arkan Armyr hálotor babote military lagai dibolla héndilla manúic diyé ze, héndilla hóbor híin amotto ódode Ruáinggar maincé añáráre aiyóre Mog bagire aái lagai diyé, héen hoiyóre lekédde itará. Eéñre tarár hotáttu sáf sáf gorí buzáiye de, Arkanor bútore zennín añárar Ruáingga maa bóinor baf báiyain, añárar báiyain elómdar ókkol asé, iín beggún tabbe. Tará ar ki goríbo? Tará elómore tabbe goríbo de. Kessú Mogor tabbe, kessú military tabbe, ta kessú Ruáinggar tabbe. Tóile itará Moge oddón, military oddón buzí faijjé de, Ruáingga hoóde hín ekzon ke ekzon lagai de, tará tará gom no táke. Tará thiañ dilé beggún fare, thiañ no dilé gom goráile beggún fare de yían Moge buzí faijjé, ar military buzí faijjé. Ó mor Ruáingga bái boináin, Arkanor bútore asó de hín. Ó bazi ókkol, tuáñra hoóñtte gom ói faribá, tuáñra tabbe gorá félai diyó. Tuáñra tabbe no goijjó. Tuáñra ekzonor hotá ekzonore lagai no diyó, Mogor hotá military no diyó, military hotá Mogor no diyó, ekzonor hotá ekzonore kiyólla hoitá? Acá gorór modde onora ze rasta asé tuáñrar rasta híbattú lami aái zaibói buli. Tabbe gorá lagai diya di félai diyó age. Baade añárar koumolla añára báfi faijjum de. Acá gorór modde mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onora buzí faijjó. Ehón onorare lastor mazé 1 minit anik Bangladecór muhájer kemor babote añí hotágan tháar gorí di. Aidde háile ek din baade foóru cúkkurbaror din Dhaktor Muhammod Yunus loiyóre zennúa UN or secretary ókkol loiyóre tará 14 tarikor mazé Bangladec Cox's Bazar refugee kemor mazé aibó buli hoiyé, étara cúkkurbaror din hámaka aibó. Onoráre aziya yó añí lastor mazé hotágan tháar gorí didde. Onoráttun beci entezaror mazé táka foribó, taráre ki hotá buzáiba de híyan. Onoráttu taráre buzá foribó de saiyó, onorá hánar hotá hoibá. Onoráre beci gorí request gorá zar, añí baade yó añárar cót cót báiyain de endilla onoráre añárar murubbi ókkolore request gorí hoiyé, onorá hánar babote taráre kessú no buzáiyo. Tará tuáñrar hánar babote aiyédde no. Onoráre ze honó surotor uore Bangladecór petition ehón raza óiye de Dhaktor Muhammod Yunuse e UN loiyóre ar duniyai loiyóre hotá hoói, honó surotor uore Bormar hékule Arkanor mazé Ruáingga iínoré fargará dibolla héndilla surot gorédde. Tóile ibá sófor goijjé de muthé decór mazé Ruáinggare duñra dibolla hon surot asé yían saibolla. Ere zodi ke zaile onorá hánar babote hotá hoiyó de óile, tará buzíbo de tará Ruáingga iín Bangladecór mazé zindigi bosór tákibolla refugee hái hái zindigi fúrai félaibolla kucíc gorédde héndilla hítara báfibo de yíanolla buli añárar murubbi ókkole beci gorí mana gorér, onorá mehérbani gorí ei Dhaktor Yunus tará 14 tarikor din zodi ke aiyédde háiliyar din baade foóru cúkkurbaror din zodi ke aiyédde óile onorá taráre hánar babote, raconor babote kessú no hoiyó. Añárar decór mazé añára zai bóli sai, añára ehón Bangladecór kemor mazé 8 9 bosór ói giyé goi, onorá dukkór hotá zahér gorí taráre buzáiba buli añára, añí só añár murubbi ókkol bout báiyain de onorár hañsé acá gorí táikki, acá gorór modde onorá étarare nizor decór than, nizor kúnor than, nizor wotónor muhábbot deháiyoré taráre buzáiba buli añárar torfóttu onorár hañsé acá gorír. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, aziya Añí acá gorír de onoráre kessú Arkanor hóbor óite añár Ruáingar halotor babote buzái faijjí buli acá gorír. Añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.